Зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Театр нӕ культурӕйы артдзӕст. Ногарӕзт театры бӕстыхай домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ? Присы хъӕумӕ ввахс территоритӕ сыгъдӕг ӕрцыдысты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Уӕрӕсейаг саперты куыстӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Нырыккон модӕйы тенденцитӕ ӕвзонг дизайнер Бекъойты Хохы коллекцийӕн уыд равдыст. Нӕ республикӕйы арӕзтадон объекттӕй сӕ сӕйрагдӕр театр. Ацы культурон уагдоны ног бӕстыхай арӕзтадон домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый катайы ппары не хсӕнады. Уымӕн ӕмӕ зындгонд куыд у, афтӕмӕй ахӕм театртӕ хъуамӕ арӕзт цӕуой нырыккон технологитӕ хынцгӕйӕ. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ дзырд цӕуы паддзахадон драмон театры арӕзтады фӕдыл, ӕмӕ ӕрмӕст арӕзтады ӕмгъуыдтӕ кӕй ныдаргъ сты, уый фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнады дзырд цӕуы куыстыты гъӕдыл дӕр. Фыццаджыдӕр ӕхсӕнады дызӕрдыджы ӕппары театры ног бӕстыхайы мидӕггаг къултӕ гипсокартонӕй арӕзт кӕй сты. Ацы ныхӕстыл разы нӕу подрядон организацийы минӕвар, кӕцы ӕххӕст кӕны ацы куыстытӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц нырыккон технологитӕ хынцгӕйӕ. Во-первых, боязнь гипсокартона, она как бы не имеет смысла. Это материал, который во всем мире применяется, он имеет свои технические параметры определенные. Вот. Здесь весь театр сделан с бетона, монолитный каркас полностью. Вот. Для того, чтобы применена была вот такая вот процедура, то есть гипсокартон слоями. Вот. Для чего? Для того, чтобы облегчить саму конструкцию. Плюс к этому, в зале оно является шумоизоляцией. Только по этим причинам она сделана. Она достаточно твердая, достаточно крепкая, и никаких вот этих вот того, что говорят, что это какая-то коробчонка. Весь мир так строится, весь мир на сегодняшний день облегчает это все. Идет это новые технологии, новое принятие, есть технические характеристики. Вы видели, что утепление везде присутствует, двойной слой гипсокартона присутствует. Это достаточно не хуже крепость, чем стена была с кирпича. Ныридӕгӕн иууыл стырдӕр куыст цӕуы театры сценӕмӕкӕсӕн залы арӕзтадыл. Залы царыл нывгонд сты Нарты эпосы зӕдты хуызтӕ, сӕ астӕу та стыр люстра. Нӕма ӕвӕрд не сты залы къӕлӕтджын бандӕттӕ, ӕмӕ уымӕн дӕр ис йӕхи аххосӕгтӕ. Фыццаджыдӕр уый баст у акустикӕйы нормӕтӕ бахынцыны хъуыддагимӕ. Ахӕм залы хъуамӕ уа идеалон акустикӕ, нымайы горӕт Казаны паддзахадон архитектурон-арӕзтадон университеты архитектурӕйы зонӕдты кандидат Альбина Гайдук. Уый хуынд ӕрцыд нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй басгара бӕстыхай ӕмӕ сбӕрӕг кӕна акустикӕйы нормӕтӕ куыд хынцыд ӕрцыдысты, уый. Нами был произведен расчет данного зала. Мы исследовали всю акустику данного зала. Был выявлен ряд допущений при строительстве, которые мы расчетом пытаемся исправить. На данном моменте нужно на полу данного зала выложить фанеру 10 мм и уложить ковровое покрытие, которое будет служить специальным звукопоглотителем того звука, который будет отражаться от, получается, от барабана, который у нас оказался наверху. За полотном, то, которое вы видите на потолке, нам также нужно положить специальные звукопоглотители, которые у нас опять-таки есть в расчетах, и они будут являться опять-таки поглотителями звука, и мы избежим того барабана. Акустикӕйы фӕдыл специалист подрядон организацитӕн радта ӕмбӕлон рекомендацитӕ, цӕмӕй кӕсӕн залы акустикӕйы цухдзинӕдтӕ ма уа. Расчет также показал, что вся отделка, которая вот применена в нашем зале, она соответствует нормативам, нормам. И применение дополнительных устройств нам требуется только вот в лоджиях, там, вот в верхней части. Но мы хотим предусмотреть такие материалы, которые помогут нам избежать данных звукоусилителей и использовать естественный звук от голоса человека, который выступает на сцене. С акустикой должно быть все хорошо, если будут выполнены все требования, которые указаны в расчетах. По ходу принимались какие-то орнаменты, осетинские картины, то, то, то. Это все было сообща делалось, и по ходу после принятия сейчас акустики приходят и указывают на то, что есть моменты, которые надо чуть-чуть видоизменить. То есть На сегодняшний день самая большая проблема, почему сегодня у нас вот, если вы посмотрите, у нас кресло, все-все-все в наличии. Почему не собирается пол? Потому что мы ждали расчета акустиков, мы его получили, то есть мы сейчас его по ихнему, как они сказали, сделаем, и буквально все будет на своих местах, и акустика, я думаю, будет хорошая и лучше, чем даже в Москве. Театры мидӕггаг хуызы, уӕлдайдӕр сценӕмӕкӕсӕн залы акцент ӕвӕрд ӕрцыд националон колоритӕн. Ирон орнаменттӕй конд сты куыд залы цар, афтӕ йӕ фӕрстӕ дӕр. Весь декор, весь орнамент, который присутствует в театре, он сделан индивидуально, то есть повторения такого декора нет. То есть этот театр он уже наполнен своей национальной, вот, своим национальным орнаментом. Орнаменты, и это все сделано из гипса, они все индивидуальные, и они никак не влияют на акустику, то есть наоборот, они помогают акустике. Те панели, которые установлены, они тоже больше в помощь к акустике. Я думаю, то, что в конечном результате это будет один из самых современных и самых лучших театров на Кавказе. Театры арӕзтадмӕ здӕхт цӕуы уӕлдай хъусдард. Аразджыты куыст ӕрвылбонон режимы контрол кӕны хицауад ӕмӕ культурӕйы министрад. Ӕмӕ кӕд арӕзтады ӕмгъуыд адаргъ, уӕддӕр фыццаг домӕн у куыстыты гъӕд. Уымӕн ӕмӕ ацы объект у республикӕйы арӕзтадон объекттӕй сӕ сӕйрагдӕр, нӕ национ культурӕйы артдзӕст. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Присы хъӕумӕ ӕввахс территоритӕ кӕронмӕ сыгъдӕг ӕрцыдысты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы районы къухдариуӕгадмӕ. Уӕрӕсейаг саперты архайдӕн егъау аргъ скодтой нӕ республикӕйы ӕмӕ сын цӕрджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлвӕткон уавӕрты министр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады федералон центр «Лидер»-ы сапертӕ абон республикӕйы ӕмбӕлон службӕты дӕлбар радтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй цы радон объекттӕ ссыгъдӕг кодтой, уый. Афтӕмӕй кӕронмӕ сыгъдӕг ӕрцыдис ӕмӕ ныр ӕдыхсӕй кусӕн ӕмӕ цӕуӕн ис Присы хъӕумӕ ӕввахс территоритыл. Лидеры сапертӕ нӕ республикӕйы цы куыст бакодтой, уымӕн саргъгӕнӕн нӕй. Сӕ тӕссаг куысты фӕрцы не мбӕстӕгтӕн ацы территоритыл нырӕй фӕстӕмӕ сӕ бон у ӕдасӕй цӕуын, банысан кодта йӕ раныхасы уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан ӕмӕ Ирыстоны адӕмы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта къорды уӕнгтӕн. Хотим поблагодарить вас за тот труд, который вы вложили в очистку местности, территории Республики Южная Осетия от взрывоопасных предметов. По договоренности с руководством Южной Осетии, руководством Российской Федерации, эта программа предусматривает трехгодичное пребывание саперов Центра «Лидер» Республики Южная Осетия. Мы готовимся к следующему году тоже, конечно. Есть у нас еще территории, которые надо обследовать, очистить и ввести в народное хозяйство. Что можно пожелать людям вашей профессии? Только здоровья и чтобы вы всегда с любых командировок возвращались домой здоровыми. Уважаемый товарищ министр, хочу от имени всего Центра лидера, от всего МЧС России выразить вам нашу благодарность за содействие, за организацию работ, за всестороннее обеспечение проведенных нами с вами совместных мероприятий. Понимаете, то, что приоритет работы МЧС России – это безопасность, самое главное – безопасность людей, сохранение жизни и здоровья их. Поэтому мы поработали и в прошлом году, и в этом году, считаю, качественно. В этом году мы отрядом обезвредили и уничтожили 105 боеприпасов. Из них артиллерийские боеприпасы, но самое главное, это были обезврежены и уничтожены противопехотные и противотанковые мины, на которых более всего страдают и подрываются люди. Вот это, считаю, главная наша заслуга, результат нашей работы. Поэтому еще раз хочу выразить благодарность всему южно-осетинскому народу, руководству республики, руководству МЧС, МЧС Южной Осетии за понимание, за помощь и вручить вам маленький подарок. Спасибо вам. Протоколмӕ гӕсгӕ официалон ӕгъдауӕй къорд лидеры командӕгӕнӕг территоритӕ радта Цхинвалы районы къухдариуӕгадмӕ, кӕцыйы дӕлбар сты ацы территоритӕ. Территория безопасна. Для этого мы и подписываем. Это как гарантия. Сӕ бакӕнгӕ куыстӕн кӕронбӕттӕны лидеры сапертӕ сарӕзтой чысыл равдыст, куыд агурынц ӕмӕ ссарынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ, куыд кусынц, роботы фӕрцы зӕхх куыд сгарынц, уыдӕттӕ. Сапертӕ цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссардтой, уыдон спырх кодтой ардӕм ӕввахс. Тедеты Роза Икъаты Александр Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ коллекцийӕн скодтой ӕмбӕлон аргъ. Ӕвзонг дизайнер Бекъойты Хохы хуыд уӕлӕдарӕсӕн знон уыд равдыст. Уымӕн йӕ коллекцийы бындурон ӕвдыст ӕрцыдысты нырыккон модӕйы тенденцитӕ. Хохы курдиатӕн табугӕнджытӕ ма саргъ кодтой равдысты егъау бынат кӕй ахсы националон колорит. Дизайнеры коллекци хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ уацхӕссӕджы зӕрдӕйы дӕр. Ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын лӕппу Бекъойты Хохы дизайнмӕ гӕсгӕ хуыд уӕлӕдарӕсы равдыст хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕты. Ацы равдыст у Хохӕн йӕ хуыд дарӕсы фыццаг коллекци ӕмӕ у нӕ республикӕйы фыццаг ахӕм цӕвиттон. Бекъойты Хох ссис фыццаг, кӕцы бындуронӕй бавнӕлдта модӕйы тенденцитӕ равдисынмӕ, нырыккон дуджы актуалон цы у, уымӕ. Ӕвзонг дизайнер йӕ куыст ӕнӕ хъусдард нӕ ныууагъта националон колорит. Уӕлдайдӕр та равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ стыр аргъ скодтой дарӕсы ирон орнаментты элементтӕ кӕй ис, уымӕн. Ныры рӕстӕджы ахӕм равдыст саразынӕн стыр тых ӕмӕ бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы. Ацы хъуыддаджы ӕвзонг дизайнерӕн баххуыс кодта президент Бибылты Анатоли, кӕцы йӕхӕдӕг дӕр хайад райста равдысты. Равдыстӕн лӕвӕрд ӕрцыд ном «Наваждение». Ӕдӕппӕт коллекцийы ис фӕндзай уӕлӕдарӕсӕй фылдӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Хох цы дарӕс равдыста, уыдон уагъд кӕй ӕрцыдысты йӕхи сӕрмагонд брендимӕ Бекоев, зӕгъгӕ. Коллекци конд у канд къабатӕй нӕ, фӕлӕ ма модельтӕ равдыстой пальтотӕ ӕмӕ ӕрвылбонон уӕлӕдарӕс. Коллекцию делать я хотел с детства, и вот сегодня у меня наконец-то получилось показать ее. А профессию я не выбирал, потому что эта профессия меня с детства сама нашла, как бы, и у меня не было выбора. Я всегда с детства любил моду, и сейчас этим занимаюсь. Эта коллекция пока что первая, она состоит больше из платьев, но в дальнейшем я думаю делать и мужскую, и что-нибудь и детское. Бекъойты Хохы коллекцийӕн равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ скодтой ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ модӕйы бӕрӕгбоны кӕрон дизайнерӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Эмоции, конечно, перехлестывают. Здорово было все на высшем уровне показано. Я еще Хоха помню с 11 там, фестиваля «Пульса моды». Конкурс у нас был недавно в Северной Осетии, да, где он занял там первое место в своей номинации. Так что я сегодня очень рад, что жители нашего города смогли познакомиться с его творчеством. Ну, хотелось бы добавить, конечно, еще, что это первая ласточка в Южной Осетии, то есть мужчина-модельер, который в совершенной форме представил нам свою коллекцию. Хотелось бы пожелать ему удачи на этом поприще, ну, счастья ему и успехов. Хоха Бекоева я знаю, наверное, ему было где-то лет 18, я постарше. И как-то мы начали дружить. Как-то случайно он был у нас в гостях, что-то рисовал в своей тетрадке, и я случайно посмотрела, и у него были эскизы нарисованные, где я очень удивилась. Я говорю: «Хоха, я говорю, это ты нарисовал?» И тогда он сказал, что да, Катя, это моя, ну, несбыточная мечта. И сегодня Хох стал примером того, что когда человек мечтает, то ничего несбыточного в нашей жизни нет. Я ему желаю успехов. Он очень долго трудился над этой коллекцией. Он очень много сил, своего таланта вложил. Я ему желаю, чтобы скоро его имя стояло наравне с такими брендами, как Роберто Кавалли, Шанель. И чтобы мы все им гордились и всегда говорили, что вот он наш из Осетии и достиг таких высот. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Хохы коллекци кӕй ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ ӕрӕджы Краснодары ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы равдыстыты, цыран Бекъойты Хох, куыд дизайнер, афтӕ сарӕзта йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Тедеты Роза, Уыдтаты Алена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Аразынц фӕндӕгтӕ, сыгъдӕг цӕуынц доны къаналты дӕр. Дзауы районы нырма дӕр иуварс цӕуынц ӕрӕджы стыр къӕвдаты фӕстиуджытӕ. Ӕвзӕр боныгъӕдтӕ кӕй ахаста, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ бакъуылымпы сты, фӕлӕ та сӕм ныр ӕрӕвнӕлдтой ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмӕ аразджытӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта районы администрацийы пресс-службӕ. Куыд ма хъусын кодтам нӕ раздӕры ӕрмӕджытӕ, афтӕмӕй амӕй размӕ цы стыр къӕвдатӕ ӕруарыд, уыдон стыр зиан ракодтой Дзауы районы фӕндӕгтӕн дӕр ӕмӕ сын ныр сӕ фылдӕры хъӕуы ногӕй саразын. Районы паддзахадон унитарон куыстыты цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ныр цалдӕр къуыри кусынц уыдон цалцӕг кӕныныл. Поселочы мидӕг сӕ фылдӕр хай фӕци арӕзт. Ацы куыстыты хистӕр Гасситы Тауразын нын куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ кусджытӕ кусынц Гуфтайы хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Размӕ кӕвдоты фӕстӕ гуфтойы фӕндӕгтӕ фӕлосто. Ма сӕ мӕнӕ ирен уже почти фестӕм. Мӕнӕ мон нӕ къуыри розоди сиу дыууӕ боны ма сӕ полностью фӕвзыстӕм иууылдӕр. Ма куыддӕр осы куыстытӕ фӕмӕ охта уже охастыстӕм хъӕумӕ, уӕлӕ Моргуйы хъӕумӕ Орозиновы ну 5 километр. Хиддӕр нын у Орозинов, ма хъуамӕ уый фӕндаг сорозӕм срочно в течение иу къуыримӕ. Ма сӕ фервӕзыстӕм сты уже нӕ фӕндӕгтӕй почти фӕудзынӕн сты уже иууылдӕр. Къӕвдаты рӕстӕджы цӕрджыты хӕдзӕрттӕм ӕввахс доны кӕлӕнтӕ байдзаг сты сыджыт ӕмӕ дуртӕй, ӕмӕ уый тӕссаг уавӕр ӕвзӕрын кодта адӕмы хӕдзӕрттӕн ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕн. Ныр уыдон дӕр сыгъдӕг кӕнынц. Хъӕуы цӕрджыты ныфс ис, коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны куыстытӕ рӕхджы кӕй фӕуыдзысты ӕмӕ та раздӕрау сӕ фӕндагыл кӕй цӕудзысты ӕдыхстӕй. Дыууӕ хатты стыр ивылд ракодта, хосырдӕм ракалди. Бузныг уын Вегосӕн дӕр, районы хистӕрӕн дӕр. Иууылдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Госманӕн, хохӕм дзӕбӕх. Уӕ хъус нӕм дор. Дола вагӕтты цӕрынц. Вагӕтты дӕ постирдӕг юкесси вагӕтты дӕ. Ведоменно фӕрцы развет. Фӕстаг рӕстӕджы мӕгуырау боныхъӕды аххосагӕй ныкъуылымпы сты фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныр рабонтӕ кодта ӕмӕ фӕндагаразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Гӕззаты Еленӕ, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъдабон. Алыгъуызон вазӕтӕ, шкатулкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызӕгтӕ. Ӕппӕт ацы мигӕнӕнтӕ ӕвзонг чызг Гаглойты Олеся аразы макаронтӕй. Курдиатджын чызг нырма йӕ куыстытӕ балӕвар кӕны йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕн, фӕлӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы йӕ арӕзт мигӕнӕнтӕ кӕй фӕзындзысты дуканиты тӕрхджытыл дӕр. Сыгъзӕрин къухты хицау афтӕ зӕгъӕн ис цхинвайлаг Гаглойты Олеся. Уый хӕрзӕрӕджы райдыдта макъаронтӕй алыхуызон вазӕтӕ, шкатулкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕ ӕмӕ хуызӕгтӕ аразын. Фӕлӕ ныридӕгӕн фӕхӕст ацы хъуыддагыл. Уымӕй уӕлдай ма Олеся ацы ӕрмӕджытӕй скӕны алыхуызон цӕрӕгойтӕ ӕмӕ пейзажон нывтӕ дӕр. Олеся ма ацы хъуыды фӕзынд ӕмӕ йӕ бацымыдис кодта, уый тыххӕй интернеты куы бакаст, уӕд, ӕмӕ сфӕнд кодта йӕхӕдӕг дӕр уый бафӕлварын. Ӕвзонг чызджы фыццаг куыст уыд дидинджыты ваза. Райдыдтон аразынмӕ, мӕ сами фыццаг сарӕзтон, мӕ фыццаг куыст у мӕнӕ хай. Стӕй дарддӕр иннӕтӕ дӕр райдыдтон аразын, вазатӕ дӕр, алыхуызон дӕр, стыр, гыццыл, алы размерыл дӕр райдыдтон аразынмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Олеся йӕ куыстытӕ балӕвар кӕны йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕн. Иу ахӕм презент адджинӕгты ваза балӕвар кодта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Олеся ма фӕнд кӕны вазатӕ гипсӕй аразын дӕр ӕмӕ сӕ дуканийы тӕрхӕджытыл сывӕрын. Ӕвзонг чызджы уырны, йӕ сырӕзгӕ мигӕнӕнтӕн ӕлхӕнӕн кӕй разындзӕн. Тыбылты Эльвира, Чысиаты Диана, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 26 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32, ӕхсӕвы 30 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 22 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 29 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.